Nkhani yathu yoyamba, Blantyre Synod ya mpingo wa CCAP yapempha Malawi kuti asadzavotera atsogoleri odzikonda komanso ankhanza pa chisankho chomwe chikubwerachi. Iwo ati izi ndi zimene zikuchititsa kuti nzika za dziko lino zizunzika. Poyankhula pa msonkhano wachiwiri waukulu wa Limbi Presbytery omwe unachitika loweruka ku mpingo wa Kwachitika CCAP, wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa sinodi Mbusa Buxton Maulidi wachenjeza Malawi kuti akhale atcheru posankha atsogoleri omwe salabadira zofuna za Malawi. Tikhale tikupatsirani zambiri za nkhaniyi pamene tikupitirira ndi nkhanizi. Ntchito za mtengatenga zapanjanje zitha kusokonekera kuyambira lolemba sabata ikudzayi kutsatira ganizo la kugwira ntchito ku Central East African Railways SIA lofuna kunyanyala ntchito. Anthuwa ati akufuna kuchita izi kamba kakuti kampani sikulabadira nkhani zokhudza thandizo la zaumoyo limene ogwira ntchito amapeza akamawadula malipiro awo. Malinga ndi kalata yomwe iwo alemba, ogwira ntchito ena sakumalandira thandizo la kuchipatala kamba kakuti kampani yomwe SIA idapanga nayo mgwirizano pa nkhani ya MediPlus simafikira m'madera akumidzi. Iwo ati ngati vutoli silikonzedwa pofika la Mulungu sabata ino ayamba kunyanyala ntchito. Oyankhulira SIA Wezi Kaluwa wati zokambirana pa nkhaniyi zili mkati koma sadavomere kapena kukana za chikonzero chonyanyala ntchito cha anthuwa. Sitinathe kuyankhula ndi oyimira MediPlus pa nkhaniyi. Mabungwe omwe siaboma kukalonga alembera kalata bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB kuti lifufuze zakugulitsidwa kwa galimoto yonyamula odwala komanso njinga ndi akuluakulu a khonsolo ya bomali. Iwo ati likukayikira kuti panachitika zachinyengo pakagulitsidwe kakatunduyo. Sam Kalimira akufotokoza. Wapampando wa mabungwe mwesi aboma kukaronga a Edgar Phiri atsimikiza zolembera kalata bungwe lolimba ndi katangale mdziko muno la ACB ponena kuti khonsolo ya Karonga inagulitsa galimoto ya mtundu wa ambulance yomwe nambala yake ni BY 7908 komanso galimoto zina ndi njinga za moto. Ambulance akuti anapereka ndi a Church Aid mogwizana ndi a Focus komanso a Adventist Health Services ndi thandizo kuchokera ku DFID. Ifeyo tinalemberadi kalata ku ACB kuti mwina athandize kufufuza kuti katunduyo anagulitsidwa motani, chifukwa ifeyo sitikudana ndi kugulitsidwa kwa katunduyo koma tikudana ndi njira imene katunduyo anagulitsidwira. Chiyembekezo chathu ku bungwe la ACB ndi choti ACB igwira ntchito yawo malinga ndi kalata imene tinatumiza ku ACB. Aphiri anena kuti mabungwe mwesi aboma mboma la Karonga akufunanso kuona kuti akuluakulu omwe akukhudzidwa ndi nkhani awayimitseka ntchito ndi cholinga china kuti kafukufuku achitike mozama. Komano wapampando wa khonsolo ya Karonga a Beriam Msokwa anati khonsoloyi inatsata ndondomeko zonse zoyenera zogulitsa katunduyu kuphatikizirapo kutenga upangiri kuchokera ku nthambi yoona za kagwiritsidwe ka katundu mboma ya PPDA. Msukwa anena kuti khonsoloyi sikutekeseka kamba kalata yomwe mabungwe mwesi aboma alembera ACB ponati khonsoloyi sidaphwanyapo malamulo pa ntchitoyi. Ndinasata ndondomeko ngati asamuchafuza kuti tikupaseni madocument amene tili nawo ndithu amene tinasatira. That's why now the meeting yapa achiviriro now zakuti ngati simukumvesa kuti mwina zipalibwino you can seek for further investigation. Akuluakulu wa ACB sadayankhulepo pa nkhani galimoto zina zomwe akuti zagulitsidwa ku khonsoloyi ndi za MG 240W komanso 027 MG 28. National Bank yakhazikitsa thumba la ngongole ya alimi ang'onoang'ono. Banki iyi yati yachita izi itaona mmene alimiwa amazunzikira kuti apeze ndalama zochitira ulimi wawo. Witness Chipwere walemba ripoti ili limene akuwerenga ndi Sam Kalimira. Poyankhula pa nkhomaliro imene banki ya National inakonza mu mzinda wa Nzuzu pofuna kukumana ndi anthu omwe achita mabizinesi ang'onoang'ono, mmodzi mwa akuluakulu ku banki a Oswin Kasunda ati cholinga
nkunena kuti mabizinesi ang'onoang'ono akwere mdziko muno. Akasunda anena kuti dziko la Malawi limadalira chuma chake kudzera mu ulimi, ndipo anena kuti ntchito za ulimi zikuyenera kuti zizikhala ndi ndalama zokwanira, ndipo n'chifukwa chake atsegula khomo loti anthu omwe akuchita mabizinesi ang'onoang'ono apeze mwayi wa ndalama. Anthu amene ali ndi mashinari ndi zinthu zina komanso palinso gulu limene afuna kuti pa zinthu zayimidwa zija azikonze kuti zikhale ma products ena ziya pachizungu amati value addition. Ndiye timaona kuti ifeyo tibwereso ndi kaphukusi kena ka ndalama kamene tizathandizira anthu amene tsopano afuna kuti azitenga mbewu zija, azitenga zokolola zija tsopano akhale akupanga zinthu zina zatsopano. Anastasia Kapeta omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya Nkwanza Coke anayamika banki kamba kopereka mwayi woti makampani athu amapeza ndalama yokwezera mabizinesi awo makamaka pa nthawi imene akupanga katundu ochuluka. Akapeta anena kuti mwayi wa ndalamazi ndi wofunika kwambiri ku kampani yawo kamba kuona kuti kuthandiza kuona kuti akweze kamakidwe kawo ka katundu yemwe ndi wofunika. Ngongole imene ilithandiza kuti lithenso kufikira alimi mamidzi komanso tingoti amene akutha kupanga zinthu zoti titha kugwiritsa ntchito kupanga chokoleti chathu. Mwachitsanzo tili ndi chokoleti chomwe timapangira gondolosi, china kambuzi amene ali tsabola amene timagwiritsa ntchito. Ndiye alimi amene alipo amene akulima zinthu ngati zimenezozo ife kuti tafikire tifunikanso kuti pakhale ngati kathandizo ka ndalama. Ndiye amene abwera National Bank kupereka thandizo limene lizitithandiza. Mkumanowu unachitika pansi pa mutu wonena kuti kutsegula makomo akukwera kwa mabizinesi ang'onoang'ono kudzera pa mpamba wokhazikika. Ofesi ya kazembe wa dziko la China yapereka malo ophunzirira chiyankhulo ndi chikhalidwe cha ku China omwe boma la China lamanga ku Kamuzu University of Health Sciences mu mzinda wa Lilongwe. Pakadali pano kazembeyu Alonso wati sukuluyi ilimbikitsa kusinthana chikhalidwe cha anthu pakati pa dziko la China ndi Malawi. Rebecca Matemba ali ndi zambiri mu ripoti ili lomwe awerenga ndi Fale Panda. Kazembeyi wati sukuluyi ithandiza kulimbikitsa ubale wa anthu poyambitsa maphunziro a chinenero cha China komanso chikhalidwe cha anthu aku China kwa ophunzira aku Malawi. Iye wati dziko la China lipitiriza kupereka gawo la maphunziro ku Malawi kuphatikizapo ma scholarship komanso ndalama zomanga sukulu zina ngati zomwe anamangapo kale monga Malawi University of Science and Technology MUST. Ndipo polandira sukulu yatsopanoyi nduna ya maphunziro akachenjedwe a Jessica Bwira wati kumanga kwa sukuluyi kwaonetsa mphamvu ya mgwirizano wa pa dziko lonse pothandiza kupititsa patsogolo maphunziro apamwamba mdziko muno. Ife tikakonza malo ngati ano mmene atibweretsera chithandizo magalimoto tayesa panjapa basi ya moyo nkhani ndiyoti titha kumagulitsa osati ku China kokha koma tidzitagulitsa kwambiri ifa choti tikachiphunzira chi-Chinese tikaonanso mmene akhalira sikuti tipanadzingopanga kutiphunzirani zokhazo kunonso ifeyo anthu achichewa achitumbuka tibweranso pano tidzikhaso nafe tikumva kuti kodi anzathuwa anatani kuti afike pamene alipa. Akuluakulu ochokera ku sukulu ya Kamuzu University of Health Sciences ati sukuluyi idzakhala ndi gawo lofunikira kwambiri pothandiza kulimbikitsa ubale wa Malawi ndi China kudzera mu ndondomeko ya Belt and Road Initiative. Boma la China lagulanso magalimoto angapo omwe azigwiritsidwa ntchito ku malowo. Mukonera nkhani mwa tsatanetsatane kuchokera kuno kukanema wa Times TTV. Tibweranso zikangotha izi. Takulandilaninso pamene tikupitirira nkhani zathu madzulo wano. Bungwe la Katlia Muslim Association of Malawi lalengeza kuti lichititsa msonkhano wake waukulu pa 14 mwezi wa Mawa. Malinga ndi kalata yomwe Shukat Malida mlembi wa bungweli wasainira, msonkhano uchitika kamba kuti omwe unathera panjira chaka chatha. Cholinga cha mkumanowu ndi chofuna kuti mlembi wamkulu wa bungweli avomereze malamulo oyendetsera bungweli. Pakadali pano Mufti Muhammad Jali Yadeya wati nthawi yakwana yoti msonkhano waukulu upitirire. Ife ngati akadilia takala pano kuti tikudziwitseni kuti masango akala pa 14 Juni. Cholinga chathu kuti tiyendese bungweli tiyendere limodzi. Zakukoti zatha
pamene tikupita ku masango ndiye kuti zonse zatha apa sono tikupita chitsogolo kuti tichite masango kuti chilichonse chikhale mchimake. Ine amene akufuna kupikisana asapikisane, koma tikufuna kuti zakhale bata ndi mtendere. Chifukwa anthu kukangana zibwino, kutemana zibwino, tikufuna masango abwino. Chikwambiri. Bungwe la Kadlia Muslim Association of Malawi limalimbikitsa za chipembedzo ndi chikhalidwe cha Asilamu mdziko muno. Sukulu ya ukachenjede ya Veritas yapereka masetifiketi kwa akaidi apandende ya maula omwe amaliza maphunziro a Chikhristu. Maphunzirowa anali a miyezi 6 Mmodzi wa akuluakulu wa sukuluyi, Mbusa Ronald Chinzimu, wati anthu akaidi ali ndi kuthekera kokweza chitukuko cha dziko ngati angaphunzitsidwe mawu a Mulungu. Kuno ku prison ngofunikira kwambiri aphunzira amene wachifana kuti mukama sinthika mtima wa Mulungu. Prison services amakhala busy kupereka money collection services kuwathandiza wanthu. Mafeti madziwa ngati ampingo kuti ndi mawu a Mulungu amanya transform ndine kwaphunzitsa anthu akunoko kusanthula Mulungu paokha kwabasa matools to understand the word ndi chide cha mphamvu yothandiza asinthe. Komanso thandiza boma la Malawi panchile mina kupira kuno kunende kupanga reform and transform anthu. Mmodzi wa ophunzirawa yemwe walandira certificate a Stanwo Kanyenda wati maphunzirowa asintha zambiri pa moyo wawo. Maphunziro amene anithandiza kwambiri chifukwa chakuti kale ndinali osadziwa kulalikira mkhema wa Mulungu, koma pano sopano ndikalalikira mawu a Mulungu bwinobwino, komanso ndikatha kugonjetsa ngakhale tchimo ndi zomayesero ena aliwonse amene ndikhatha kukumana nawo, chifukwa kale mangu ndikateye ndagwa, koma pano ndazindikira nditaphunzitsidwa bwinobwino choona ndi chenicheni chimene Bible imanena. Nzika za mdziko la Nigeria zomwe zikukhala mdziko muno zakonza mwambo opereka mphotho kwa ma Nigerians omwe akhala pa ubale wabwino ndi nzika za dziko lino. Mwambo uchitika pa 14 mwezi wa Mawa ku Golden Peacock Hotel mu mzinda wa Lilongwe. Mkulu wa bungwe la Affinity Wilfred Adams omwe akukonza zochitikazi wati cholinga chake ndi kulemekeza nzika za ku Nigeria zomwe zikuthandiza popititsa patsogolo chitukuko cha chuma ndi moyo wa anthu mdziko muno. Mtsogoleri wawo Stanley Egionu wati mphothozi zikulimbikitsa nzikazi kukhala bwino m'mayiko ena. Mmodzi wa oyimira Golden Peacock Hotel wa Blessings Bafuwero wayamikira nzika za ku Nigeria ponena kuti zikupititsa patsogolo nkhani za malonda. Nigerians ndi anthu amene timagwira nawo ntchito bwino kwambiri ku nkhani ya business. Nigerians sanatikhumudwisepo, sanatipangepo chipongwe pa business yathu, mwina kukuyuza ma facilities athu kapena ma services athu osalipira yayi. Amagwisa ntchito zinthu zathu, amagwisa ntchito ma services athu like ku restaurant, ma conference facilities, ndikulipira mabili wonse mu nthawi yake. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi koma tisanasiyane na insomitu yake. CCAP Blantyre Synod yachenjeza Malawi kuti asadzavotera atsogoleri adyera. Ogwira ntchito ku Central East African Railways akufuna kuyamba kunyanyala ntchito. Munkhani zina konsolo ya Karonga ayinenera ku ACB poyiganizira kuti inagulitsa katundu wa boma mwachinyengo. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri kudzera pa makina athu www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X @Times 360 Malawi, komanso pa pochita subscribe ku 1895 poimba star 1895 #. Ndine Chisomo Echihana, mukhale ndi usiku wopambana. Mukoma nonse.